Le parole? Rana Foglia Cucchiaio Cappello Cane Piccione Albero Limone Capra Cavallo Sciarpa Piede Pecora Cappuccio Pianoforte Gamba Aquila Ragno Bottiglia Ratto Labbro Zanzara Uovo Gorilla Erba Uccello Maiale Forchetta Capelli Lumaca Zebra Carota Finestra Orso Delfino Delfino Mosca Serpente Mucca Forno Sole Pollice Cappotto Cappotto Dito Tavolo Pera Leone Riccio Campana Ramo Ramo Torta Ombrello Gallo Aereo Occhio Polpo Castoro Arancia Arancia Poni Fiore Denti Cigno Vanga Giraffa Asino Oca Farfalla Gatto Porta Scarpe Pollo Squalo Formica Chiodo Banana Pesce Volpe Balena Luna Cocco Cappo Muro Scimmia Nave Medusa Nuvole Violino Anatra Gufo Formaggio Libro Cestino Mano Cistino Cistino Orologio Panda Palla Tetto Topo Coniglio Tigre Fragola Auto Ape Pavone Pavone Verme Mattone Braccio Orecchio Orecchio Lupo Cervo Pag Paganda Paganda Chepa T Paganda